Бүгүн дойду үрдүнэн космонавтика күнэ бэлиэтэнэр. Лоп курдук 55 сыл анараа өттүгэр сэбиэскэй летчик Юрий Алексеевич Гагарин аан бастакынан космоска көппүтэ. Киэҥ куйаары баһылааҥҥа сүҥкэн хардыы оҥоһуллубута. Аан дойду олохтоохторугар бастакы космонавт Юрий Гагарин дьиҥнээх герой буолбута. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Дьокуускайга миитин буолла Гагарин быһыыгар кини үтүө аатыгар сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куорат дьаһалтатыттан байыаннай чаастан уонна авиация училищетын курсааннара, оскуола оҕолоро кытыннылар. В открытый космос. Начало эры международных космических станций «Земляне. Трава». Күн суолтата диэн именно эдэр дьоҥҥо тылбытын этээргиммыппыт ааттаах, суоллаах, наадалаах күннэри бырааһынньыктары умнуман диэн көрөр курдук өлөх боҕоҕо кэллэ. Отут оскуолаттан, авиационный училищеттан курсааннар тыл эттилэр, хоһоон ааттылар, ол умнубаттар эбит уонна бир кыра эрдэхтэриттэн даҕаны үчүгэйгэ тардысыннар диэн. Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов Россиятааҕы ДОСААФ Саха сиринээҕи салаатын байыаннай-патриотическай кулууптар салайааччыларын спорт-техническэй көрүҥнэрин бэрэстэбиитэллэрин кытары көрүстэ. ДОСААФ полигонугар киин куорат байыаннай-патриотическай кулууптара сатабылларын көрдөрдүлэр, быыстапка тэрилиннэ. Егор Борисов ыччаты байыаннай-патриотическай иитии үлэтигэр ДОСААФ оруолун бэлиэтээтэ уонна тэрилтэ үлэтин өйүүргэ бэлэмин туһунан эттэ. Бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр 284 патриотическай кулуупка 7 тыһыынчаттан тахса оҕо дьарыктанар, 14 кадетскай кылаас уонна оскуола үлэлиир. Бу манныттан бастатан туран оҕолор военно-патриотическай хайысханан дьарыктаналларын таһынан үөрэххэ уонна профессиональнай хайысхаҕа дьарыктанан тахсаллар. Бу маннык оскуолалар билигин Дьокуускай куоракка уонна Мирнэйгэ, Чернышевскай бөһүөлэгэр бааллар. Бу күннэргэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Петр Алексеев салалталаах бөлөх Бүлүү улууһун Күүлэ тэҥэр нэһилиэктэригэр сырытта. Нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн муус устар ый 27 күнүгэр Восточнай космодромтан көтүөхтээх Союз икки ракета тобохторо Бүлүү оройуонугар түһүүтэ. Союз-2 ракета икки сүһүөҕэ Бүлүү оройуонугар түһэрин туһунан биллибитэ ыраатта. Ол онтон ылата оройуон кииниттэн бэрт тэйиччи сытар нэһилиэктэр олохтоохторо дьиксинэр төрүөттэрэ саҕаламмыта. Онуоха бу күннэргэ республикабыт үрдүкү салалтата иккис Күүлэт уонна Үгүлээт нэһилиэктэригэр сылдьан дьону долгутар төрүөттээх боппуруостар тула кэпсэтии ыыттылар. Төһө даҕаны буортута суох диэбиттэрин иһин туох желтый пресса диэн баар араас политиктар бааллар бэйэлэрин сыаллары туттуохтара бу экология айданна маннык диэн үрдээх информационный резонанс буолуо диэн куттанабын ол барыта биһиэхэ туох курдук охсон кэлиэн сөп тоҕо диэтэххэ биһиги дойдубутугар олоруохпун баҕарабыт нормально туох даҕаны мэһэйдээбэтин курдук бултаан алтаан балыктаан. Биллэн турар, тэйиччи сытар сибээс да тиийэрэ мөлтөх нэһилиэктэрбит олохтоохторо куттаналлара сөптөөх курдук. Бу көрсүһүүлэр сүрүн сыаллара дьоҥҥо ракета көтүөн иннинэ туох үлэ, ханнык мониторинг ыытыллыбытын уонна ол түмүгүн иһитиннэрии буолар. Ракета көтүөн иннинэ кэлэммит, 5 күн иннинэ кэлэммит өссө бу ааспыт сылларга ылбыт точкаларбытыттан эбэһэтинэ пробалары ылыахпыт диэн уонна көппүтүн кэннэ эмиэ сыҥы күнүттэн эмиэ ылабыт пробалары уонна бу үлэлэр бу манан тохтоон хаалбаттар диэн. Үгүлээт нэһилиэгин олохтоохторо бултаан-алтаан, сир аһын хомуйан, онон эргинэн бэйэлэрин ииттинэллэр. Ол иһин ракета тобоҕо төһө да буортута суоҕун үрдүнэн атыылаһааччы дьон сыыһа өйдөөн, албыҥҥа балыттаран сүрүн дохуота суох хаалыахпыт диэн куттаналлар. Биир эрэ сырыылаах үлэ буолбат. Хас да сыл устата системный мониторинг быһыытынан үлэ-хамнас тэриллиэҕэ. Төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ бу республика правительствота ыыппыт үлэтин түһэрсиллибит дуогубар тула кэпсэтиилэри тугу түһэристибитий, туох эппиэтинэстэри үктэрдибитий, ол тула үлэ кэпсэтиини бүгүн ыыттыбыт. Онтон дьон тус-туһунан өйдөбүллээхтэр, холобур биир киһи бүгүн эттэ, бу иһитэрэ тиийбэтэ информация диэн. Онон биһи дьон этэрин истиэхтээхпит диэн мин толкуйдуубун. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Бүгүҥҥүттэн Алдан оройуонугар өрүһү кэккэ туорааһыннар сабылыннылар. Ол курдук Алдан өрүһү аллара Кураанах, Угаян, Чагда, Томмот, Хатыыстыыр, Деляна, Томмот куорат өрүс уҥа-хаҥас кытыла туорааһыннарга техника сырыыта бобуллар. Республика кэккэ суолларыгар өрүһү туорааһыҥҥа техника ыйааһыныгар хааччахтааһын киирдэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ Хоро иккардыгар уон тоннаҕа, Амма улууһугар Амма сэлиэнньэтэ Уус Маайа иккардыгар Амма өрүскэ 20 тоннаҕа, Бүлүү улууһугар Бүлүү куорат Эдьигээн бөһүөлэгин иккардыгар Бүлүү өрүһүнэн 10, Ньурба улууһугар Ньурба куорат Малдьаҕар иккардыгар эмиэ 10 тоннаҕа диэри көҥүллэнэр диэн ГИМС иһитиннэрэр. Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС-кэ үлэ условиятын төһө тутуһалларын көрөр-истэр рейдэ ыытылынна. Киин куоракка бу ордук баараҕай тутуу буолар. Онон манна сыл ахсын туһааннаах хамыыһыйа тиийэн бэрэбиэркэ оҥорор. Салгыы биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Манна затарщигынан үлэлиибит. Биригээдэбитигэр уончабыт. Онто үлэ-хамнас этэҥҥэ баран иһэр. Хамнаспытын бу время ылабыт. Бартын көрө истэ дьаллар манна бэрэбиэркэ бээтэ почти күн аайы бэрэбиэркэлииллэр. Таҥаһынан бу үлэлиир испиэс таҥаһы биэрэллэр. Саха сиринээҕи тутуу министиэристибэтэ үлэ харыстабылын ыйын иитинэн бүгүн Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС-кэ үлэ условиятын төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиир рейдэ ыытта. Киин куоракка бу стратегическай тутуу буолар. Киин куоракка бу стратегическай тутуу буолар. Манна хонтуруоллуур уорганнар уокуруктааҕы дьаһалта үлэ харыстабылыгар отдела тутуу хаачыстыбатын, тутааччылар үлэлиир условияларын көрдүлэр. Маннык бэрэбиэркэ сыл ахсын ыытыллар буолан, тутуу тэрилтэлэрин эрдэттэн сэрэтэн ыыталлар. Ол курдук үлэһиттэргэ куттал суох буолуутун хааччыйыы сүрүн ирдэбилинэн турар. Бу манна улахан объект бу квалифицированный үлэһиттэр в основном үлэлии буоланнар уонна туох улахан тэрилтэ подрядчик буолан уонна заказчик буолан манна үлэһиттэр таҥастара хааччыллыылара уонна үлэлиир тэриллэрэ барыта эппиэттиир үлэ тугун тутуһа норматын в основном диэххэ сөп онтон ханна баарын курдук кыракый нарушениялар көстөллөр онуттан барытын учуоттаабатахха уопсай туруга үчүгэй диэххэ сөп. Саха сирин киин өттүн энергиянан хааччыйыы уустугурбутунан сибээстээн Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС тутуута уот резервэтин күүһүрдүүгэ төһүү күүс буолуохтаах. Күн бүгүн үлэ 80 бырыһыана бэлэм турар, бу сыл ахсынньы ыйыгар эбийиэги туттарар былааннаахтар. Туяра Андреева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Сааскы маҥнайгы ньургуһун тылларын кэриэтэ Үөһээ Бүлүүтээҕи маҥнайгы нүмердээх Ньургуһун оҕо уһуйаанын саҥа үс этээстээх дьиэтин бастакы сваялара үүнэн таҕыстылар. Сиһилии Үөһээ Бүлүүттэн биһиги корреспондеммыт Евгений Тайтонов. Улуус киинэ сыллата кэҥээн нэһилиэк кытыытынааҕы билиилээх микрорайон улаатан билигин номнуо үс түөлбэҕэ арахсан турар. Манна улуус кииниттэн тэйиччи тимир көлө сырыыта аҕыйах сиригэр сибиэһэй салгыннаах ойуур быыһыгар 204 миэстэлээх аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир толору хааччыллыылаах саҥа икки этээстээх таас оҕо уһуйаана тутуллар үөрүүлээх түгэнигэр биһиги эмиэ кыттыһабыт. Үөһээ Бүлтээҕи бастакы нүмердээх Ньургуһун оҕо уһуйаана 30 сыл кэриҥэ кэтэспит киэҥ-куоҥ, сырдык саҥалыы көрүүлээх дьиэлэрэ бу күн хатыҥ чараҥ быыһыгар сааскы маҥнайгы ньургуһун тылларын кэриэтэ бастакы сваялара үүнэн таҕыстылар. Бэйэтэ хайда эрэ санаторий курдук сиргэ түспүт эбит диэммит, ото Сергей аҕай көрө сылдьабыт. Биһи кэлэн көрбүппүт бу манна кумах кутуллан эрдэҕинэ, онтон инньэ бу сири сөбүлээн сылдьабыт. Үс этээстээх 3000 квадратнай метртэн тахса иэннээх туох баар олоххо киирбит аныгы технологияны туһанан тутуллуохтаах оҕо уһуйаанын тутуутун материала барыта билиҥҥи туругунан 98% кэлэн турар. Вот проблемата бар, ЖКХ проблемата бар. Ол иһин биһи автономно бэйэбит эби чааһынай үп көрөммүт котельня тутуохпут быйыл хайын. Уонна газопоршневой генератор, икки резервный генератор туруорохпут. Десад үлэҕэ быйыл уже холбонорун курдук. Эһиилгэ уже бэлэмнээн туттарыахпыт маайга график быһыытынан. Улууска үстэриттэн сэттэлэригэр диэри оҕолор бары уһуйаанынан хааччыллыылаахтар. Ол эрэн буоҕа тэрилтэлэрэ үксэлэрэ ааспыт үйэҕэ тутуллубут мас дьиэлэр. Бу уһуйааннарын аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир тутууларынан солбуйуу үлэлэрэ улууска сөптөөх темпэнэн бара тураллар. Евгений Тойтонов, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сотору эмиэ биир үөрэх дьыла түмүктэнэн оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕаһыахтара. Маныаха быйылгы сылга оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ туох үлэ барарын, ханнык сыал-сорук турарын Дьокуускайга икки күннээх семинарга дьүүллэстилэр. Салгыы биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова кэпсиир. Көрдөөх-нардаах оҕо саас үтүө доҕоттор уонна дьоҕуру талааны арыйыы бу Сайдыс лааҕыр. Мэҥэ Хаҥалас биир улахан баазатыгар үс сменанан үс сүүсчэкэ оҕо күөх сайыны атаарар. Быйыл өссө спортивнай хайысханы эбэн биэриэхтээхтэр, итиэннэ киинэ сылынан тэттик киинэлэри устуохтара. Лааҕыр иһигэр баар оҕолортон көрөннөр уонна баҕалаах оҕолору ыланнар үөрэтэн киинэ усталлар. Бу сайын республикаҕа арыллыахтаах лааҕырдар ити курдук араас хабааннаахтар. Ону үлэлэтиигэ быйыл 500-тэн тахса мөлүйүөн көрүллэн турар. Өссө федеральнай субсидия тыырыллыаҕа. Итинтэн сороҕун республика тас өттүгэр оҕолору сынньатыыга аныахтара. Итиннэ олор босхо путевка диэн ол федеральный кэллэҕинэ баар буолуо сөп. Онтон биһиги государственный бюджеттан барар путевкаҕа төрөппүт бэйэтэ эбии төлөбүрдээх 800 оҕо диэн былааннадар. Онтон ол федеральный кэллэҕинэ эбии эбии 300 оҕону ыытыахтаахпыт. Сынньалаҥы үлэни кытта дьүөрэлиир икки бүк туһалаах. Ол быһыытан холобура Эдьигээн улууһа көс оскуола иһинэн сайыҥҥы лааҕырдары тэрийэргэ сорунар. Манна оҕолор ыстаадаҕа тахсан табаһыттарга илии-атах буолаллар. Ол быыһыгар эбэҥки тылын, төрүт культураны үөрэтэллэр. Бу палаточный лагерь курдук буолар. Онно кинилэр выездтыыллар, бу вертолетунан буолар эбэтэр лимоторканан бараллар. Онно педагогтар уонна табаһыттар кытталлар. Айылҕаны кытта алтыһыннаран оҕону иитии улахан суолталаах. Ити эрээри онно сөптөөх условия баар буолуохтаах диэн билиҥҥи ирдэбил кытаанах. Ол ардыгар үлэни атахтыан эмиэ сөп. Санпин сыл аайы уларыйа турар уонна сэбиитин Госпожнадзор требованиетын элбэх. Үлэһити наймыһыларга онно биһигэр хаттары көрөбүт. Оннуттан миньону оҥороһуҥҥа хас биирдии углеводун тугун тимиинин ааҕарга онно көрсүбүт. Онон үлэни бары өттүттэн ырытан икки күннээх семинарга киэҥ кэпсэтии буолла. Маныаха сүрүн сорук чуолкай. Күүтүүлээх күөх сайыҥҥа оҕо аймах сүүрэн-көтөн, үлэлээн-хамсаан бары өттүттэн сайдыахтаах диэн. Аны балтараа ыйынан үөрэнээччилэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа тарҕаһыахтара. Быйыл республика үрдүнэн 678 лааҕыр үлэлиирэ былааннанар. Манна барыта 67 тыһыынча оҕо сылдьан сайыҥҥы сынньалаҥын туһалаахтык атаарыаҕа. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Мус устар отутус Уонна ыам ыйын бастакы күннэригэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Дьоллоох түгэн сүүйүүлээх түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Түөт уһаайба оонньонуо. Уонна татын сыаналаах бириистэр Дьоллоох түгэни мүччү тутума! Квартирный вопрос – это, пожалуй, самая главная проблема, которая всегда волнует и молодых людей, и пожилых. Снос ветхого и аварийного жилья – это еще один способ получить заветную квартиру. О том, как отразился экономический кризис на строительстве и на реализации программы переселения якутян из ветхого и аварийного жилья, пойдет речь в программе «Не пропусти главное». Смотрите в среду в 19.30.